Tini guys hatung rok tungya wati wajang bagai mia horo kai angko arong kang khum rok kaimani naitongli ingkom khe kwchak colour bubar naithok suka bo barui tongkha khum kwchak colour naithok ke barui tongkha okay aro bela khamani basalai kha oi kalani kha basa osum khang khamai sik tonglai iko tining kangke kosoi bai 150 bwtui songi sai sinai hingga tabuk songana naitongli nangno phunugui tongano iko aro khe karai o khe piyas rok mosa rok ruwui som rok ruwui oko swkang tui kutuk rwi tongkha ta hingke tabuk kangke aro 150 bai kosoi no rui sinai. Aro khe kosoi bai 150 bwtui songi tongkha tabuk tabuk khe 150 bai kosoi bwtui songi tongo mumia kho mumung khankhe ang maisanai iko tabuk kangke 150 bai kosoi bwtui songmani wngkha hingke tabuk khe mui rok somai keha mui wngkha hingke ang tabuk maisa grana hingke nongno phunugui tongmani naitongli ang gas rok clean khaina tongmani time rok mayang tongo hingke khe khaijakya hingke nok rogo baswk tongjakya hingke ba hingke tini hingke iko khairokha hingke oborok hingke kosom kosom balukjak bwla kakliya ta kaham khe hupano hingke yang rogo huirubaikha hingke yang wall rok bo huirokha hingke tabuk maisa grana iko tabuk hingke mui munui ang maisai tongo oro khe kosoi bai 150 bwtui songmani omo khe mia hor ni aa mui hingke athukuran bazar kisa sirinya kha hingke mosodeng omo khe gangla bazar khaimani mia horo hingke tabuk khe maisai tongo ang athuk baja kaimula stand kari bagai mobile tabuk saka berese kamera ko tung hambaga kaham kami kerja kosoi bwtui songo thaka
tini moi thoka maisa ba khang tabo khe angkai ang tabo yak sunai nokha wadi phane ma hang ka tabung ke salthangka wadi phane ma hang dong hanokha angkai tini bagai video am sujak ta jeng sinai nok ni bagai ang pesa katal video ti phepra na angkai an channel no je subscribe phege tongaro subscribe khine di kai tini bagai sujak ta jeng sinai